tiyambireni ku objection number 16. Pazonse zimene takambiranazi anthu ena amanena kuti Ellen White ndithu anasintha zikhulupiriro zake mwachinsisi kuchosa one true God message ndikapo Trinity. Ndipo pa nthawi imene amali pa buku limene la Verses 1898 zinaonetseratu Trinity. Ndipo taona kale ndithu mene timaona msuso woyamba wachi 5 zimene zimangamba kuti mwa yekha munali moyo komanso kuti munthu achitatu uMulungu sezitaziona. So tiona nawo kuti anthu amenewa amakhalanso ndithu mwanjira ina agonjera unatuno mwanjira ina Ellen White poyambira anali wachani Trinitarian pachiyambi. Kenako iwo amanena tuno kenako anazasanduka wachani one true God. Makamaka tikaona masomphenya athu amene Ellen White anaona mu early writings. Okay, so mwina tisanapitirire tiona nawo tuno funda amene ndiyo sokonekera kwambiri. Mwina tisanaperekenso mphoto aliwonse funso ndila kuti Ellen White kodi anabadwa kwa ndani. Mwanjira ina Ellen White anabadwa ku banja lonena kuti linali ma Trinitarians. Okay, so tiona nawo kuti ngati zili choncho bambo ake anali ampingo wa Methodist. Ndiye kana mpingo wa Methodist anali ma Trinitarians. Now kusema clearly okay chabwino Ellen White ndi akubanja ake anali ma Trinitarians. Okay, so pamene akuyamba utumiki wake kwa zaka 40 akuzakhala wa one true God. Koma munthu anali kai Trinitarian akuzakhala true God. Kenako Mulungu nthawi se akungomusiya zaka 40 zikabwera muzati kubwererenso kuti ku Trinity. Zimene sizikupereka sense ina iliyonse. Zinayi zophweka kuti Mulungu angomusiya akhalibe wachani wa Trinity choncho. Ndikumbuka kulina kana Trinitarian akuti yayi Ellen White samafuna anthu agawikane fana anthu ambiri amachigwirisisa iphunzitso ya true God ndi amafuna pamwe azisintha mpingo. Amene ndi Ellen White amene tumuziwa ife. Ellen White amasusa munthu pompopompo samanyengirira kuti ndi ndani yayi. Ngati Mulungu amuuza kuti wakula kuti sizili bwino amalemba pompopompo. So ngakhale zili choncho tiye tionene zolembera zake kumayambiriro kwa moyo wake ndi mathero a moyo wake ma-published books. Kodi anasintha kusatera ndithu chiphunzitso chimene cha Trinity. Tione pamene pa Select Messages volume 1 page 247 ndi page 248 anawo tuno pali ndithu kuwala ndi ulemerero muchionadi chimene Khristu akupereka pamene iye anali limodzi ndi Atate pamene dziko lapansi masiku ake asanayikire. Kuwala kumene kukuwala mala ndima kukupangisa kokha kuti ukaonesere chimene chili cha uMulungu ndipo chimene chili cha origin. Ndipo chonadi chimenechi chimene chikupitirira ndithu zinsinsi zakuya chitha kuthandiza kufotokoza zinsinsi zina zimene sizingathe kufotokozera. Mwanjira ina chimene chichi chili ndithu kuwala kumene anthu ena sangafike ndi kumvesesa. So kuwala kumene kuku Ellen White akufotokoza nawo tuno chinsinsi kuwala kumene kumene kumafotokoza tuno Yesu anali ndi Atate pachiyambi dziko lapansi sanalengedwe. Kuwala kumene kuku ndi kumene akuti ndi chinsinsi chimene chimafotokoza zinsinsi zonse. Mwanjira ina tiona kuti munthu amene akukhulupirira tuno pali Mulungu wona yekha mmodzi ndi mwana wake Yesu Khristu zimathandiza kuti amve zinsinsi zina zambiri. Mwanjira ina tikamamvesanso chifukwa ni Pentecost ikuchitika, chifukwa zimwera kubwera Yesu Khristu atachoka, chifukwa Yesu akunena tuno ngati ine sindichoka zimwera khonso sabwera. Chifukwa chani chinsinsi imene chichi cha one true God ndi chimene chikukhala sanamira wa zonse kumvesesa za Mulungu wona ndi mwana wake zimene zimathandiza kumvesesa zinthu zonse zinsinsi zina zimene Bible limatipasa. Ndiye tikapitiriza pamenepa tikutha kuona kuti Ellen White ndithu anali one true God ndipo sanasinthe. Ndiye timafuna tione koma Great Controversy page 598 paragraph amene ndi amene anabwera mchaka cha 1888 akuyamba kuona tuno zonadi zimene Bible lavumbulusa zakhala ndithu zovikika muchikayiko ndi mu mdima ndi anthu ophunzira. Iwo amene amafuna zina mizirata ndi nzeru yambiri kwambiri ndipo amaphunzana tuno ndithu malemba ali ndi kavekerekena kachinsinsi pamonso ali ndi kavekerekena kauzimu kamene sikamveka mu mawu amene Bible adanalagisa ntchito. Awa ndi aziphunzitsi aboza kwa iwo Yesu Khristu anawuza anena kuti inu simudziwa malemba ngakhale mphamvu ya Mulungu. Marko 12:24. Mawu a Bible afunika azifotokozedwa monga amene zikuvekera.
pokhapokha ngati chifanizo kapena chiphephetso chinakagwiritsidwe ntchito. Khristu atipasa ife lonjezano, wina aliyense ngati angafuna kuchita chifuniro chake azadziwa chiphunzitsocho. Yohane 7:17. Ndipo ngati anthu angalitenga Baibulo imene ndikuwerengera, ndipo ngati palibe aphunzitsi onyenga kuti akasokoneze ndi kusokoneza malinga a anthu, ntchito yayikulu idakakwaniritsidwa ndipo angelo akumwamba adakakondwera, ndipo zidakabweretsa kukhola la Khristu mazikwi zimene panopa zikuyenda mu chinyengo. So ene nalakuza ife akulu Bible tikamayiwerenga tiziwerenga mmene likutani likumvekera. Akanati uyo ndi mwana wa Mulungu, tizithaona kuti uyo ndi mwana wa Mulungu. Sakuyigwiritsa ntchito ziphipiriso. Okay? Akanati Yesu sanabadwa akuyigwiritsa ntchito tiziwerenga Bible mmene kuti osati kuti iye apa mmene akuti ndi wada yekhayo bemba zithani zamakuti anangopangana. Ayi. So ene nayi takulimbikitsa ife tiziwerenga Bible mmene kutani ikufotokozera pokhapokha pamene pali chiphipiriso. Ndiyete tunene pamenepa 20 LTMS MS62 kapena letters and manuscripts 20 manuscript 62 1905 paragraph 14. Naona kuti iwo amene akufuna achose ndithu nsanamira zakale sakugwirisisa mwachangu ya iwo sakukumbukira amene izo zinadalira ndi ife amene tinaziva. Iwo amene afuna abweretse ziphunzitso zatsopano zimene zikususana ndi nsanamira za khristu yathu zokhuza kachisi kapena zokhuzanso umunthu wa Atate ndi wa Khristu akugwira ntchito ngati anthu okhulu, ndipo iyo akufuna abweretse chikayiko pakati pa anthu ndi kuwakankha iwo popanda ndithu thanthwe lolimba. So taonana kuti tikamakamba za umunthu wa Atate ndi wa Mwana tikutha kuonana kuti anthu ena ndithu anayamba kubweretsa zaka za 1905 tiona pamene timaona Alpha of Deadly Heresies. Kero ndi amene anayamba kubweretsa chiphunzitso ya Trinity ndipo anachizunguta ndithu, ndipo Eti Jones anachilandiranso chiphunzitso ndi wambanso kulemba makalata a 726 za chiphunzitso chimene anaphunzitsa kwa Kero. Tizitulutsa zonsezo ngakhale ena akususa koma tizitulutsa zonsezo makalata ake. So mu 1905 kalata imene amayilemba chifukwa cha Kero ndeto nalo lero Trinitarians akubweretsa ziphunzitso zina zokhuza umunthu wa Atate ndi wa Mwana. Koma izi zene nena kuti anthu amene akugwira ntchito monga anthu orani anthu akhungu. Ndete ndi amene Spirit of Prophecy Volume 1 mu chaka cha 1870 ndete ziyenda ndi Ellen White kumaona kuti mpaka umapita ake amoyo wake anakhulupirira chani, kodi anasintha ziphunzitso zake. Ndete kamba pamenepa Spirit of Prophecy Volume 1 page 26 paragraph 1 mu chaka cha 1870 eno era kuti Adam ndi Hava ndithu analokondera ndi makomedwe a Eden, ndipo iwo analosangalala ndipo anayenda osangalala nditi mene timayimba nyimbo pakati pawo, ndipo kuvala zowala ndithu anali osangalala ndipo amayimba nyimbo ndi apiza. Ndeno awiriwo analumikizana ndiwo kukweza manja awo kumwamba mu nyimbo zotamanda ndi zopereka ulemu kwa Atate ndi kwa Mwana chifukwa cha chikondi chimene chinazungulira iwo. So apapa takuwerenga mawu a Yero kunati Adam ndi Hava anaosangalala kwambiri ndipo anayimba nyimbo kwa Atate ndi Mwana. Mwachinena apapa koti imene siya Trinitarian ndiya yongoonesa Atate ndi ndani ndi Mwana. That's 1870. Ndipitizeni Patriarchs and the Prophets chaka cha 1890 akuti chani imene tikuyipeza pokamba za Patriarchs and the Prophets imene inayembedwa m'buku 1890 anapereka comment yake. Okay, so then tunene pa manuscript releases volume 10 page 162 paragraph 5 tiwerenga mawu okha amene ali muyero akunati chonde muwerenge chapter choyamba cha Patriarchs and the Prophets kuti muziwe mene zisionade chamtunga patali chimene chili m'buku imene chaperekedwa ndi Ambuye kuti akateteze anthu ake kuzinyengo zonse zimene zidakakhale pa iwo. So eno ena akutola kuti zinyengo zimene zinapusisa angelo ndi Lucifer zonsezi akuti ndithu zili m'buku loyamba la Patriarchs and Prophets. Mutawerenga koti yonse kuti mumvesese kuti bwana. Ndiyete tunene wenepa tikapita ku Patriarchs and the Prophets tione akuti bwanji. Ndiyete tuwerenge wenepa pajatu kuti Patriarchs and the Prophets inayambira mu 1890. Ndiyete tunene wenepa Patriarchs and the Prophets page 34 paragraph 1 akunena kuti iye amene amalamulira konse amene analenga sanali wekha mu ntchito imene yabwino
anali ndi wina ogwira naye ntchito, mmodzi amene adakatha kuyamikira ntchito zake ndipo adakatha kusangalala naye mu chimwemwe cha anthu olengedwa. Pachiyambi panali mawu ndipo mawu anali Mulungu, ndipo mawu anali Mulungu. Ndawo inato yemweyo anali pachiyambi ndi Mulungu. Yohane 1:1-2. Khristu ndiye mawu, yekhayo wobadwa wa Mulungu, amene anali limodzi ndi Atate amuyaya, mmodzi muchilengedwe, mmodzi muchikhalidwe, mmodzi mucholinga. Yekhayo, munthu yekhayo amene akatha kulowa ndithu mu uphungu ndi zochitidwe za Mulungu. So Pentecost the Prophets ikutiuza ife nawo kuti chimene chimene chili choona za Yesu Khristu. Kwinako akupitiriza, mwina tingowerenga anatuno, ndipo dzina lake zatchedwa odabwitsa, ndithu Tate Mulungu wamphamvu, Atate osatha, kalonga wamtendere. Isaya 96. Matukidwe ake ali ndithu masiku amuyaya, masiku osatha. Micah 5:2. Ndipo mwana wa Mulungu akunena pokamba za iye mwini, kunena kuti Ambuye anali nane chiyambire. So akupitiriza kukapanga koti miyambo 8:22-30. So indi Pentecost Prophets page 44 paragraph 1 akutiuza ifuna ichichi ndicho chokhacho chimene Mulungu anapereka kuti atichenjerize ife. Ndikalenga chapter 1 ndikutoona Yesu Khristu ndi amene anabadwa kuchokera mwa ndani? Mwa Mulungu. Ndiye khayo palibe wachiwiri, ndiye khayo amene angalowe makhasu za ndani a Mulungu. So eno ayitatoza ife ndi chimene ichi Mulungu anapereka kuti atichenjerize ife kuchani? Maboza. Tentone ngatana zasintha. Okay? Ndikaonanso Pentecost Prophets page 34 paragraph 2 towerenga mawu airo okhawo. Ati Mulungu anagwira ntchito kudzera mwa mwana wake, mu ntchito yolenga anzeru osala kumwamba, kudzera mwa iye zonse zinalengedwa. Mwanjira Mulungu akamana tipangeni mu chifanizo chathu, anali Mulungu kukamba ndi ndani? Ndi mwana wake. So ene nayi kuti anasintha. Okay? Then tipitirizeni mu chaka cha 1905 analemba buku limene la Ministry of Healing. Ndiye chimene anthu sadziwa nchonena kuti mu chaka cha 1903 ndimene Kellogg analemba buku lake la Living Temple. Komano zaka ziwiri zitadusa, ene anali kukonza buku lina kuti likatsutsane ndi zimene analemba ndani? Kellogg. Ndiye mu chaka cha 1905 ndi pamene analemba Ministry of Healing. Ndiye tingowerenga Testimonies volume 9 page 71 paragraph 1 akutichani za buku la Ministry of Healing. Ndiye akuti buku limene la Ministry of Healing itachita ntchito yomweyo mu zipatala zathu ndi mu ma institutions zathu, chimodzi monga buku limene la Christ Object inachitika m'masukulu athu. Buku ili lili ndi nzeru za sing'anga wankulu. Kwa ine ndi buku la mtengo wapatali, ndipo ndafuna kunatono ndipereke ndithu zosatira za kugulitsa mabuku amenewa kuntchito ya Mulungu. Ndipo musogolomo tifunika tipange mapulani anzeru kuti tithe kukwanirisa kuyigulitsa buku imene. So kuti buku imene muli nzeru yayikulu ya sing'anga wankulu amene ali Yesu Khristu. Kodi imene munakambira kuti yani? Ministry of Healing page 40 paragraph 1 anakuti kuyende moyo osatha anena Yesu. Kuti akakuzeni ni Mulungu ona yekhayo ndi Yesu Khristu amene munamuma. Mwanjirena nzeru imene ndi imene ikubwera kuchoka kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Tipitirize neba Ministry of Healing page 418 paragraph 4 akunena kuti ngati iye amene ali ndi umunthu Mulungu wazaonetsa yekha kudzera mwa mwana wake amene ali kuwala kwa ulemerero wa Atate. Ngati chithunzi cha chifaniziro cha munthu wake Yesu Khristu, ngati mpulumutsi anabwera pa dziko lapansi, ngati mpulumutsi anakweranso kumwamba, ngati mpulumutsi akutumikira mabwalo akumwamba pamaso pa Atate malo mwa ife, ngati mwana wa munthu. So right, makoti amenewa akuonetsa kuti pali Mulungu ndi pali ndani? Pali mwana. Right? Akutasiyanitsa anthu awiriwa, sakuonetsa ngati ndi utatu ili aliwonse pamene apangira Kellogg ndi Jones. Tionetsa tiwamanga the alpha of dead heresies. Kellogg ndi Jones anasoneza ambiri, makamaka Jones amene anapanga league. Afterwards atatayika anapanga league ndi Kellogg maphunzitsa Trinity. Tiona zimenezi. Ndiye tionepa Ministry of Healing page 421 paragraph 2 anakuti malemba akufotokoza ubale umene uli pakati pa Mulungu ndi Khristu, kuti ndikuonetsera ndithu onse umunthu
ndikulekana kwa awiriwa. Tendonene Mystery of Healing page 41 paragraph 7. Ndipo umunthu wa Atate ndi wa Mwana ndipo mgwirizano wene makhala pakati pa awiriwa unaonetsera mu chapter cha 17 cha Yohane. Kumphera Yesu Khristu kwa ophunzira ake. So tikawerenga pamene papa tikuona no ene akutha kusiyanitsa ndithu mwapadera kuti pali Atate ndi pali ndani, palinso Mwana. Mystery of Healing page 422 paragraph 1 anakuti umodzi umene umakhala pakati pa Khristu ndi ophunzira ake sumaononga munthu wa ina aliyense, komano ali limodzi mucholenga malingaliro ndi khalidwe, koma osati mu munthu, ndipo chimodzimodzi umene alili Atate ndi Mwana. So tikamati no pali Mulungu mmodzi mwa Atatu, ndetino anthuwa ndi Mulungu mmodzi koma alipo anthu angati? Atatu. So akuti sichoncho yayi, ali limodzi mucholenga chimodzi zimakufotokoza koma ndi osiyana. So awa ndetiza postulato chani Trinity ichi. Tendonene Mystery of Healing page 425 paragraph 3 aona atuno nzeru ya Mulungu monga imene yavumbitsidwa mwa Khristu Yesu ndi nzeru imene ikufunika ikhale kwa onse amene akufuna apulumutsidwe. Ndi nzeru imene imasintha ndithu khalidwe, ndipo ndi nzeru imene ikalandidwa imakonzanso moyo kuchifanizo cha Mulungu, ndipo ikapatsidwa kwa munthu imakhala ndithu nzeru ya uzimu. Nzeru ndi mphamvu ya uzimu. Tendonene Mystery of Healing page 426 paragraph 1 atuno ini nzeru imene Mulungu akutenda ife kuti tikalandire. Popanda ichi zonse zopanda ntchito. So akuchita kufotokoza ndithu momveka bwino kuti pali Atate, pali ndani, pali Mwana, kulekanitsa anthu awiriwo. Sakutchula za munthu wachitatu chifukwa chani, pati no munthu wachitatu ndi moyo wa ndani, wa Atate. Tendonene Great Controversy imene inatuka 1911 imene ili zaka 4 asanamwalire. Tinanena kuti tikamawerenga za Dissolved Ages ndi Acts of the Apostles tawerenga kale makote ake ma objections ambuyo zokuti mwa yeye muli moyo mwa yeye yekha tawerenga kale. Third person of the Godhead tawerenga kale. Zomwera ndi chinsinsi sizidavulitse kwa inu tawerenga kale. Taonati zonsezi kodi ine nenda mathandizo cha taona kale nje kodi atakhanga tadumpha mabuku awiriwo kubwerano ku Great Controversy. Koma nonga mungafune mutapeza ma objections athu ena ambuyo ndikuonera ndikuona kuti no zikuti bwanji mwana tona no palibepo ndithu Trinity mu Dissolved Ages ndi Acts of the Apostles kulibiretu utalitali. Tiye nditule buku imene CEV page 35 paragraph 2 no okamba sa Great Controversy imene kutuluka mu 1911 no mabuku akulu wa Patrick the Prophet Great Controversy most Dissolved Ages zifuna zikuside kuna kugose mabuku amene ali ndi choonadi cha nthawi ino, ndipo choonadi chimene chifuna chikalalire dziko lonse lapansi palibe chimene chifuna chilese kugwirisira kwa mabuku amenewa. Nde akutchulapo Patrick the Prophet Great Controversy Dissolved Ages. So tendonene mene muli chani Great Controversy page 677 paragraph 3 ana kuti no chuma chonse cha kumene Mulungu analenga ndithu ndichosegula kwa anthu omwe Mulungu, ndipo anthu asakutopa ifatino alibenso matupi akufa, ndipo azakhala kuuluka ndi kupita ku mayiko akutali, mayiko amene anamva chisoni pamene munthu anagwa, ndipo anasangalala ndi chimwemwe kutamva kuti no anthu azipulumutsidwa, ndipo ndi chimwemwe chodabwitsa anthu apa dziko lapansi azalowa ndithu mu nzeru ndi munzero ya anthu amene sanagweko. Nde tikupitiriza amene papa ndawo tikamaona pamene papa zikukamba zachani za inu ndi ine tikazakhala mu dziko latsopano. Ndiye tendonenepa yakuti chadzakhala mutani Great Controversy page 678 paragraph 1 anakuti mongati zaka zamuyaya zikamaza kudubutsika zabweretsanso ndithu kulemerera kwakukulu kwa vumbulutso la Atate ndi Mwana, monga ngati nzeru zimakhala zikukula chimodzimodzi chikondi ndi ulemu ndi chimwemwe chizakhala zikutani zikukula. Ndeti kamwana za Great Controversy akutiwuza ife nati no mumuyayamo tizangokhala ndi vumbulutso la Atate ndani ndi Mwana. Mwachiteni nasanga mbavu za Trinity na iliyonse buku limene la Great Controversy. Nde kungomba nkota tonana kuti chimene chichi
Yesu Kristu watiululira kuna kuti tizakhala tikuphunzira za Atate ndi Mwana. So tiona kuti Ellen White sanasinthe kena kalikonse. Yayi. Mukaona ma objections onsewa tinakonza yakusala imodzi yokha imene titamalizire nayo. Pano tikaona ma objections onse palibepo imodzi imene imapanga proof Trinity. Mukhale pompo pamene tifuna timalizise ndi objection number 17. Mulungu akhale nanu.